Vinaka vakalevu na sere, vinaka vakalevu. Keda na vu ni wasewase, da vakavinavinaka tale mada vei iratou na iwasewase naba va ena vuku ni nodratou veiliutaki saka tiko ena vula vou, na ikawalu saka ni vula eda sa donumaka. Ni bera saka niu kacivaka na levu ni solisoli eda mai tauca rawa ena yakavi edaidai, e dua na veisureti era veisureti saka tiko kina na iliuliu ni matasere ni valenilotu na Centenary. Totoka na rorogo ni sere mai na veiwasewase. Ia era veisureti tiko ki vei keda eda nanuma da rawa ni lewena na matasere levu ni valenilotu na Centenary. Kevaka mada ga o sega ni kila tu na ikabakaba, se o sega ni kila tu mada ga na bulia vakavinaka na domomu, veisureti tiko ira ena yakavi ni siga Vakaraubuka oqo mai na 5 na kaloko ki na veimama ni 7. Ia, na qai tomani na vuli ena siga Vakarauwai mai na 9 na kaloko ki na 4 na kaloko ena yakavi, ena vakarautaki na refreshment vata kei na vakasigalevu. Qo ena siga, ena yakavi ni Vakaraubuka, ki na Siga Vakarauwai. Era sa veisureti tiko kina na iliuliu ni matasere levu ni noda valenilotu. Totoka, levu tale ga na taledi vivinaka sa tiko oqo ena loma ni veiwasewase. Ia o ni sa sureti saka tiko mai vei ira na matasere, mai vei ira na iliuliu ni matasere. Ke o ni dau nanuma ka tatadrataka tu beka mo ni lewe ni matasere, kena gauna sara ga oqo. E yakavi ni Siga Vakaraubuka mai na 5 ki na veimama ni 7, tomani na Siga Vakarauwai mai na 9 ki na yakavi, na 4 na kaloko ena yakavi ni Siga Vakarauwai. Au sa vakadewataka saka tiko na nodra veisureti na iliuliu ni matasere vei keda kece sara eda dabe ena yakavi nikua. Kevaka ga e tiko oqori na domo, o rawa ni kaila rawa tiko, o lako nanuma mo lewe ni matasere mai. Sa veisureti tu yani na lewe ni matasere levu ni valenilotu na Centenary. Au sa vakanuinui saka tiko na kena gauna oqo, na veikacivi tiko na Kalou ki na nomu bula mo lewe ni matasere. Au nuitaka ni sa kena gauna sa oqo. Da vakavinavinaka tale tiko vei iratou na iwasewase naba va ena totoka ni domo ni sere ena siga nikua. Da vakaraitaka tale mada na noda vakavinavinaka vei iratou. Kemudou na iwasewase naba va, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na kena vakarautaki vinaka mai na vula vou ena yakavi edaidai. Sa cavuti saka na vakavinavinaka ena vuku ni nomudou veiliutaki, totoka na domo ni sere kei na veika kece dou veiqaravi kina, ka vakauasivi na vosa saka ni Kalou sa mai veivakadeitaki saka tiko kina ena yakavi vinaka nikua. Ni bera ga ni da cava, ni bera ga niu kacivaka na isolisoli oqo, dabe toka na lewe ni wasewase naba va e dua na marama. Au qai raica tiko ena bogi levu na bogi ni ra marautaka tiko na nona siga ni sucu. Sa yabaki 70. Sega ni vou vei keda na marama oqo. Dou noqu irairai tiko na marama oqo ena lewe ni matasere ena gauna au se qai mai vukevuke kina ni tuirara. Na veisomate lelevu, na isomate lalai, da dau lako kina, draki vinaka se draki ca, tau na uca se, sega ni dau yali na marama oqo ena nona dau toka ka veivakadeitaki tiko. Vica na marama ra sa lako yani, au nanumi Nausala, o Buikini, dua vei ira na marama sega ni dau yali ena gauna era dau kacivi kina na matasere. Dua tale ga na marama oqo, o Naupe. Naupe, tu cake mada ena yakavi edaidai. Au kila ni da kilai koya kece. Na vakalevu. Ena yakavi nanoa era mai marautaka tiko na veiwekani na nona sa yacova na yabaki 70. Au kila, au via cavuta vei keda na ivavakoso meda bau duavata tale ga kei ira. Naupe, ena yakavi edaidai, ena vuku saka ni valenilotu na Centenary kei na kena veiliutaki, na veitacini vakaitalatala, na lewe ni wasewase naba vitu, keimami vakavinavinaka taumada, keimami vakavinavinakataka na nomuni bula, na nomuni soli bula tu ena cakacaka ni Turaga. Sa i koya na kena dau vakatarataki na sere. Au cavuta saka tiko, sega ni dau rairai ni noqu dau tu, na noqu dau lako ena veisoma, ni oni sega ni dau yali ena kena maroroi toka.